δώσουμε λοιπόν, για να πάμε εδώ στο διάλειμμα μας. Η κυρία Πρωτογεράκη Ευαγγελία θα μας μιλήσει, θα συνεχίσει από εκεί που τελείωσα. Νεότερα δεδομένα στον χώρο των υλικών συσκευασίας και ορθός τρόπος συσκευασίας υλικών προς αποστείρωση. Η κυρία Πρωτογεράκη είναι μηχανικός δημοσίων έργων, υπεύθυνη πωλήσεων με εξειδίκευση στα αναλώσιμα αποστείρωσης στην εταιρεία Ιατροκάλ. Ο κύριος Τόμας Dovrtel. Α, ωραία. Ναι. Να συστηθεί λοιπόν. Α, μπορώ να το συστήσω κι εγώ. Είναι υπεύθυνη, λοιπόν, το βλέπω εδώ, το διαβάζω. Είναι υπεύθυνος πωλήσεων τομέα Συσκευασίας με εξειδίκευση στα τμήματα αποστείρωσης, Sterimed, Τσεχίας. Ναι, Τσεχίας, ακριβώς. Τα πάω σωστά. Yes, hello. I would like to thank the organizers who have us here. Unfortunately, the presentation will be held in English, but with the help of Lisa, she will translate everything in Greek. I will try. I'm from company Sterimed. My name is Tomas. Surname is complicated, so let's keep it Tomas. It's okay. We are specialized in packaging and everything which is around the packaging. Είναι ο Τόμας, ευχαριστώ πάρα πολύ όλους και εμείς ευχαριστούμε όλους για την ωραία διοργάνωση που κάνανε, την κυρία ΚΕΝΤΡΙΚΗ. Θα μιλήσουμε πιο πολύ για κάποια προβλήματα, για τα πρότυπα που πρέπει να έχουμε στην αποστείρωση, να τηρούμε όλοι και να γνωρίζουμε και γενικά για τους τρόπους συσκευασίας. Θα σας δείξουμε και ένα παράδειγμα στο τέλος για τα κοιτία αποστείρωσης που δεν ελέγχονται πολύ εύκολα. The presentation will be split into parts. I would say there will be a first thing which will be connected with the notes, what we shall consider when you're choosing the packaging, what are the options, and what will be the impacts of your choices. Δεν το έχουμε και πολύ. Θα μιλήσουμε πιο πολύ για την συσκευασία των υλικών συσκευών, που αποτελεί ένα ιδιαίτερης προσοχής κομμάτι της αποστείρωσης και γενικά για ένα πρότυπο. And the second part will be connected with the fact how you could validate your packaging you chose at the first place. Και μετά ακριβώς πώς μπορούμε να επικυρώσουμε την αποστείρωση στον τομέα αυτό. Okay. So for us, and as well, I guess for you, the most important standard in packaging will be this one. It's a European standard. It's ISO 11607, especially the first part. Θα μιλήσουμε πιο πολύ για το ISO 11607, το οποίο αποτελεί ένα μεγάλο κομμάτι της συσκευασίας των ιατρικών συσκευών. In this standard, there are requirements for everything which you're going to choose. It doesn't matter if you are speaking about wrapping matter, if it's containers, or if it is pouches and reels. It really showing you what are the terminology and what are the steps you may consider when you're choosing what you're going to use as a sterilization packaging. Πιο πολύ θα μιλήσουμε για την... δεν έχει σημασία τι τρόπο και τι συσκευασία θα χρησιμοποιήσουμε. Ο καθένας είναι στη δικιά του τι θέλει, τι τον βολεύει, αλλά πιο πολύ για το αποτέλεσμα που θα έχουμε. We may speak about it in the details, but I think that the most important terminology is these three things, which at the end give you the assurance that what you choose give you really the aseptic presentation once you're gonna open your bags in front of the operation theater. Το αποτέλεσμα είναι που μετράει και το αποτέλεσμα θα φανεί όταν φτάσει στο χειρουργείο, το πακέτο και θα είναι σαν την ελάχιστη διαμόρφωση της συσκευασίας που μπορείς να έχεις για να φτιάξεις μια άσχητη παρουσίαση και να έχεις ένα καλό αποτέλεσμα αποστείρωσης. So, the first thing you may need to consider, you will have to have something which gives you sterile barrier. It might be the filter in the container, it might be the wrapping material which will have bacterial barrier, and eventually it might be as well a pouch which gives you the barrier as well.
Η συσκευασία έχει να κάνει με το αν χρησιμοποιήσεις φίλτρα, αν χρησιμοποιήσεις δίκες ή ρολά αποστείρωσης, γενικά το μικροβιακό πράγμα που μπορείς να φτιάξεις εσύ, να δημιουργήσεις για να έχεις καλύτερο αποτέλεσμα. So this first layer will give you the bacterial properties, and as well you will need to consider a second part of the packaging system, which is a protective packaging. This one protects the first layer and allows you to having aseptic presentation when you go to the operation theater. Η προστατευτική συσκευασία έχει σχεδιαστεί έτσι για να αποτρέπει τις διάφορες ζημιές που μπορούν να είναι στο σύστημα και σίγουρα η πρώτη συσκευασία, το πρώτο περιτύλιγμα που έχουμε, μας προστατεύει από αυτό ακριβώς το πράγμα. So at the end of the day, you might have a combination of one layer and second one to have something which is called packaging system. And like that, you are sure that when you're using a two-layer system, you have real aseptic presentation, because with one layer, eventually you might have a dust or some other particles you don't want to have, and once you're going to open it, it might fall on the instruments. It's going to compromise all your job, what you did before. Καταλαβαίνετε, δεν κάνω ακριβή μετάφραση, έτσι, γιατί δεν γίνεται. Απλά ότι είναι πολύ σημαντική η δεύτερη συσκευασία, η διπλή συσκευασία που πρέπει να χρησιμοποιούμε, γιατί ναι, η πρώτη συσκευασία μας αποτρέπει μας εμποδίζει τα μικρόβια, αλλά η δεύτερη μας προστατεύει από τις σκόνες και διάφορα άλλα που μπορούν να συμβούν κατά τη μεταφορά ή μετά την αποστείρωση. So at the end, when you set this up, you may think what you're going to use. So you have typically these three kind of things used in your CSSDs, and every single of them has some special descriptions and requirements in the standard. This one is related to pouches and reels. We are speaking about the film and paper, where the paper gives you the bacterial barrier. Then you might have a combination of wrap, or you may have a container which gives you as well the sterility maintenance if you're going to use it properly. Είναι οι τρεις συνήθες τρόποι που συσκευάζουμε τα υλικά μας. Είναι με το ρολό και το φιλμ και το χαρτί. Επίσης μετά είναι το χαρτί αποστείρωση που όλοι ξέρουμε, που μας ελευθερεί το κίνδυνο της εισόδου μικροοργανισμών. Και τέλος είναι τα κοιτία, τα γνωστά σε όλους μας, των πολλαπλών χρήσεων, τα οποία είναι ένα άκαμπτο σύστημα αποστείρωσης, το οποίο είναι σχεδιασμένο για πάρα πολλές χρήσεις. At the end of the day, it doesn't matter if you're going to use two pouches, or if you're going to use two wraps, or if you're going to use container and inner wrap. Like that, you are always sure that the two-layer system gives you really assurance and how it should be to fulfill the norms, and to keep in mind aseptic presentation. Για την άσυτη, βέβαια, τελική που πρέπει να έχουμε παρουσίαση, σίγουρα δείχνουμε ακριβώς πόσο σημαντικό είναι η διπλή συσκευασία. Σε όλα τα τομείς ό,τι χρησιμοποιήσουμε, η συσκευασία είναι πάρα πολύ σημαντική. Για να έχουμε βακτεριακό φράγμα και ό,τι άλλο χρειαζόμαστε. So, what is important is that you have a combination of these two. This one comes to us as a manufacturers. We have to provide you enough documents to confirm that we rely on this, and to be able to conform it, you have a different families of 868 series, where you have technical parameters of all the material you might use. Doesn't matter. You have every category for different material used in the hospitals. And in these things, you have written how material is going to be strong, what will be the bacterial property, etc., etc. And this is on the shoulders of the manufacturers to provide you such a kind of assurance. Because while you can't see all the properties, because it's at the end just a package. But us, as a manufacturers, we have to give you enough documentation to prove that the material is as we say. Είναι πάρα πολύ σημαντικό οι κατασκευαστές να μπορούν να σας προμηθεύσουν με τα πιστοποιητικά, τα απαραίτητα, τα οποία πρέπει να γνωρίζετε όλες οι εκπαιδευμένες, παρόλο που δεν γνωρίζουν οι περισσότεροι στο τμήμα της αποστείρωσης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουν τα πιστοποιητικά από τους κατασκευαστές, να είναι το ISO 10607, Παύλα 1 και Παύλα 2,
Από κάτω σας αναφέρουμε τις πιο ακριβώς 868 που είναι μέσα στο ISO 11607. Πρέπει να έχει η κάθε συσκευασία, είτε είναι το ιατρικό χαρτί, είτε είναι οι θήκες αποστείρωσης, είτε είναι το χαρτί αποστείρωσης, είτε είναι το κοιτίο και τα προϊόντα που είναι για πλάσματα, non-woven και το χαρτί των non-woven. And as the previous speaker was speaking about the tenders, etc., the refinements of these documents might be part of the tender preparation as well, to be sure that what you use is appropriate. Σίγουρα στις προμήθειες θα πρέπει να γνωρίζουν ότι πρέπει να περιλαμβάνουν στις προδιαγραφές τους. Άμα θέλουν να έχουν ένα καλό αποτέλεσμα, πρέπει σίγουρα οπωσδήποτε να ζητάνε στις προδιαγραφές τους τα πρότυπα που είναι απαραίτητα για την αγορά ενός προϊόντος στην αποστείρωση. Okay. So if you put into consideration that you fulfill the norms, your supplier gives you everything what you need, you may think what kind of sterilization method you're going to use, because not every material you can use for every kind of sterilization method. Where, generally speaking, everything which is cellulose-based will fit only into a few sterilization procedures like steam, ETO, maybe use a formaldehyde, eventually hot air. So this is a cellulose-based product which fits into the steam and ETO mainly. And in case you are using something as a low-temperature sterilization, which might be plasma or H2O as well, you might use kind of a SMS material, polyolefin film or type grills, which are suitable for H2O sterilization. Έχει να κάνει με το τι ακριβώς τρόπο πιο χρησιμοποιεί η αποστείρωση, κάθε αποστείρωση, αν χρησιμοποιούν κλίπανο με ατμό, με αέριο, κάποιοι χρησιμοποιούν ακόμα τη φορμαλδεΐδη, ενώ είναι και το πλάσμα. Όταν έχεις για πιο ευαίσθητα υλικά, καλό είναι να χρησιμοποιείς το πλάσμα της συσκευασίας, όπου βγαίνουν πια και σε ρολά, θήκες και χαρτί αποστείρωσης. Αλλά εξαρτάται πάλι το τι θέλεις να αποστειρώσεις και από εκεί και πέρα διαλέγεις τον τρόπο που εσύ θέλεις να κάνεις την αποστήρωσή σου. Well, cellulose, if you will put it H2O2, it will do nothing, like literally nothing, so the sterilization will not happen. On the opposite side, when you put type grill into the steam, it will melt and the material will be damaged, so as well the sterilization will not happen. Γνωρίζετε όλοι ότι αν χρησιμοποιήσετε μια θήκη αποστήρωση για ατμό ή χαρτί για ατμό ή οτιδήποτε στο πλάσμα, δεν θα έχετε αποτέλεσμα και το ίδιο συμβαίνει και με τα ρολά του πλάσματος. Εάν χρησιμοποιηθούν στον ατμό, το πιο λογικό είναι να λιώσουν. Οπότε πάλι δεν θα έχετε αποτέλεσμα. And you might have some materials which you may put in both, which are made of plastic. So, in terms of wrapping material, you may have 4 different kinds of material. One would be crepe paper, where you see is a very simple product, meaning that it's used on the market for a very long time. It's known for it, I don't know, maybe before I was born. Μιλήσουμε λίγο για τα χαρτιά περιτυλίγματος. Υπάρχει πάρα πολλά χρόνια, ακόμα και πριν γεννηθεί ο Τόμας, ας πούμε, και εγώ μάλλον. Όχι εγώ, εγώ δεν νομίζω. Είναι πιο μεγάλη. Οπότε δεν νομίζω το crepe paper, το γνωστό σε όλους μας που είναι από 100% κυταρίνη, υλικό από κυταρίνη, χρησιμοποιείται πάρα πολλά χρόνια στην αποστήρωση. But it has some advantages as well. It might be considered as most cost-effective material, and as well it has a very good material properties because it's just made of one simple composition. Είναι το πιο οικονομικό σε σχέση με τα υπόλοιπα χαρτιά, είναι όπως είπαμε από κυταρίνη, απλά δεν είναι για όλες τις διαδικασίες που χρησιμοποιούνται και για τα υλικά που θα χρησιμοποιηθούν. And unfortunately, we're getting old and old, but we will have more complicated and good surgeries to help us. So the tray is getting heavier and heavier, so you need something more stronger to protect the instruments. So in general, when you manufacture something like wrapping material, more plastic material you are going to put it, you make the material more strong, more soft, and as well more durable.
Δυστυχώς έχουμε αναγκαστεί να βάλουμε στο χαρτί περισσότερη ενίσχυση και αυτή γίνεται με περισσότερο πλαστικό, το οποίο μπαίνει μέσα στο χαρτί για να ενισχυθεί το να μπορεί να κρατήσει περισσότερο βάρος για την χρήση που θα το έχουμε, που θα το κάνουμε. Και αυτό, όπως θα πει και παρακάτω, δεν είναι τόσο οικολογικό, αλλά δυστυχώς είναι αναγκαίο. So you may find materials where you have a little bit of synthetic fibers, which makes the material more durable and softer. Then still you have another cellulose-based material, which is wet laid non-woven, made of synthetic fibers and binders. And the last material, which is known and being presented on the market, is the material called SMS. It's a composition of 3 layers or more, depending on the manufacturer. But at the end of the day, you always have to have like spun, melt blown, and spun. That's why it's called SMS, where the melt blown will give you enough bacterial barrier. Έτσι έχουμε προσπαθήσει να ενισχύσουμε λίγο την κυταρίνη, βάζοντας κάποια συνθετικά. Είναι μαλακό, είναι εξίσου μαλακό και χρησιμοποιείται πάρα πολύ. Μετά έχουν κάνει κάποιο συνδυασμό της κυταρίνης με συνθετικές σύνδεσης και συνθετικά και έχουν βάλει και τέλος και το SMS, το 100%, το οποίο είναι από 3 στρώματα, με περισσότερα βέβαια ίνες πολυπροπυλενίου μέσα, το οποίο το κάνει τα πιο ισχυρά χαρτιά, αλλά έχει το πλαστικό που λέγαμε μέσα σε περισσότερη δόση. Every material has some advantages and disadvantages, but in general, where you have a cellulose-based material, like wet laid non-woven, crepe or reinforced, you may have a less humidity after sterilization, because the material are a little bit more porous, and as well, they are not that hydrophobic as plastic material. Για είναι πιο υδροφοβικό το χαρτί και ότι όσο πιο πολύ πλαστικό χρησιμοποιείς, τόσο πιο υδροφοβικό είναι. Where SMS is strong, but as it is made of plastic, you might have complications where you have an orthopedic trace or something with a residue of the water, like that. You will need to repack it and resterilize, and it's just twice as much job. Ότι χρησιμοποιείται πιο πολύ για τα ορθοπαιδικά εργαλεία και ότι όσο πιο βαρύ είναι, όσο πιο ισχυρό είναι το χαρτί, τόσο πιο πολύ κρατάει το βάρος του εργαλείου. And from perspective of ecological point of view, eventually more plastic you use, less ecological it is. Depends how is your procedure with the waste management in your hospital. Αυτό που είπαμε για την οικολογία, ότι όσο πιο πολύ πλαστικό χρησιμοποιείς, τόσο πιο οικολόγους είσαι. So, once you choose what kind of material you're going to use based on your sterilization method, and then you have to consider what you're going to pack. If the tray will be heavy, if there will be a lot of manipulation. In general, we may say that as the material are very light and there is not that much manipulation, you may use something as a crepe or reinforced. More heavy the trays are and more manipulation, like here I guess the hospital is very big, so you have a transportation from CSSD to somewhere else. Then you need to consider to use some non-woven material like wet laid non-woven or SMS eventually. Το πώς διαλέγεις ένα υλικό για αποστείρωση εξαρτάται από πάρα πολλούς λόγους, πόσο βαρύ είναι ένα πακέτο, αν η μεταφορά που πρέπει να γίνει ασυντηρητικά σε ένα μεγάλο νοσοκομείο όπως είναι αυτό, από το χώρο της αποστείρωσης στο χώρο των χειρουργείων, παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Έτσι ξεκινάς, ας πούμε, από αν μπορείς να χρησιμοποιήσεις το κρέπ, το soft, το μαλακό κρέπ, και σου επιτρέπουν οι συνθήκες, είναι καλό να χρησιμοποιήσεις γιατί έχει μικρότερο κόστος, αλλά από εκεί πέρα όσο μεγαλώνουν οι απαιτήσεις, καλό θα είναι να πηγαίνεις σε ένα πιο ενισχυμένο χαρτί και ακόμα καλύτερα στο non-woven. Yeah. No need to make a pictures, we can send you the presentation later on. Yeah. So, and then at the end you have as well the container, which is solid kind of packaging, and then you will choose the size of what you're going to use. And as mentioned before, all of them, they have their 186 series, so all the manufacturers need to provide you relevant documents which are related to the packaging which you're going to use.
τη λέξη. Θα μας τα δούμε στη συνέχεια. What is important to keep in mind as well, that all kind of packaging I showed you before is medical device class 1, which means that all the manufacturers can make the certificates self-declaratory. So once maybe I will open my garage and I will make the wrapping material, and as long as nothing happens, nothing happens. But of course, always it's good that your suppliers will be able to provide you enough documentation and eventually to have a certificate from third-party laboratories or someone who will really confirm that what the suppliers say is really relevant. Επειδή κάθε χρήστης ενός νοσοκομείου είναι αυτός υπεύθυνος για τη διασφάλιση της συμμόρφωσης, καλό θα είναι να έχουν όλες τις απαιτούμενες απαιτήσεις να τις γνωρίζει και να έχουν γίνει όλες οι απαραίτητες δοκιμές, να υπάρχουν όλα τα απαραίτητα documentations για να ξέρουμε ποιο ISO, ποια πρέπει να απαιτήσουμε, ποια ISO πρέπει να απαιτήσουμε, τα IN868 για παράδειγμα ή το ISO 11607, να γνωρίζουμε ότι ποιες είναι ακριβώς οι αναφορές που πρέπει να έχουμε, να μας δείχνουν τις ιδιότητες που έχουμε για το μικροβιακό φράγμα για κάθε τύπο συσκευασίας. And as well to have the certificate about the microbial barrier, because it's nice to speak about it, it's hard to see. So it's important that you will receive a statement about it as well. And as presented before by Madam from Agiosavas, it's good as well to put into the consideration what will be your shelf life after the sterilization. Ακριβώς αυτό που είπε και η κυρία Τομαία από τον Άγιο Σάβα, ότι πρέπει να ξέρουμε ακριβώς τις απαιτούμενες αναφορές που μας δείχνουν τις ιδιότητες του μικροβιακού φράγματος για κάθε τύπου συσκευασίας και πόσο βέβαια διατηρούνται αυτά. Then we're coming to the second part of the ISO, which a little bit comes to you, to your shoulders, because once we give you all the certificates, etc., you need to identify your process, how it is done, and how you're really testing what you do, and you are able to reprocess every day in the same way. Και ερχόμαστε τώρα στα δικά σας τα ISO που πρέπει εσείς να γνωρίζετε, ποια είναι για τις διαδικασίες που πρέπει να ληφθούν, για όλη τη διαδικασία του ISO. Because at the end, you are all, I guess, working in a CSSD, and you are as well the medical device manufacturers, if you will put it that way, because you're collecting the dirty instruments, you wash them, disinfect them, sterilize them, and you are a supplier of the operation theater, where operation theater is your customer. Στο τέλος εσείς είστε οι ίδιοι κατασκευαστές, διότι εσείς αποστηρώνετε το προϊόν, εσείς το συσκευάζετε, το αποστηρώνετε, το δίνετε στα χειρουργεία, οπότε άμεσα γίνεστε και εσείς οι κατασκευαστές του προϊόντος προς κατανάλωση. That's why you should have in a place something like a process which really gives you the efficacy, and you are able to reproduce the things the same way. Meaning that once you pack it one way, you do it every time, always the same. Στο τέλος πρέπει να υπάρχει ένα τεκμηριωμένο πρόγραμμα επικύρωσης της διαδικασίας που αποδεικνύει την αποτελεσματικότητα και την ανταγωνιστικότητα όλων των διαδικασιών της συσκευασίας και αποστείρωσης. And that's why existing some testing methods or some recommendation which helps you to do so. So in terms of pouches and reels, normally you will have to have a recommendation from the manufacturer, what are the best parameters. The seal has to be 6 millimeters to be sure that you have a really good sealing and there is no cross-contamination happening, and you are able to check it with ink or seal check that your sealing machines been set up properly in a good manner. Τώρα υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα, τα γνωρίζετε όλοι, τα θερμοσυκωλητικά μηχανήματα, είτε είναι το σύστημα με αυτοκόλλητες θήκες, τα οποία να προσέχουμε επίσης στον πλάτο του σφραγίσματος πρέπει να είναι μεγαλύτερο ή ίσο των 6 χιλιοστών, σύμφωνα με τα IN868-5, και υπάρχουν και κάποια τεστ
τα οποία υπάρχουν στην αγορά, που μπορούμε να ελέγξουμε εάν υπάρχει στεγανοποίηση, το τεστ του μελανιού που λέμε, αν φεύγει δηλαδή το μελάνι από την θερμοσυγκόλληση. Και επίσης υπάρχει και ο έλεγχος της θερμοσυγκόλλησης για τυχόν ανομαλίες που μπορεί να υπάρχουν στο μηχάνημα, τις οποίες δεν μπορούμε να το ελέγξουμε με άλλον τρόπο. So once your sealer is set up, based on these parameters, you can validate it periodically, and like that you are sure that you work perfectly. Be careful, because cellulose-based products like paper film has a different temperature than, for instance, direct, where you need to have a different temperature because direct will melt, or on the opposite side, paper and film will not go together. Γνωρίζουμε όλοι τις παραμέτρους που πρέπει να έχει μια αποστήρωση, όπως είναι η θερμοκρασία, η πίεση, η ταχύτητα, η αντοχή της φράγησης. Πρέπει να προσέχουμε τι διαλέγουμε για πού, να μην βάλουμε για παράδειγμα το πλάσμα στον ατμό, γιατί μπορεί να λιώσει, και γενικά όλες τις παραμέτρους που πρέπει να γνωρίζει κάθε προϊσταμένη μιας αποστήρωσης, κάθε τμήμα αποστήρωσης. So what about the wraps? It's not so easy always because you have to have a wrapping method. So as mentioned before in the presentation as well, you have a different kind of wrapping methods which are in place. Normally, the most common one will be the first, which is called like envelope, which because it will give you more folds. More folds mean more protection against recontamination. Έχουμε τις διάφορες τρόπους περιτύλιξης, θα το πούμε έτσι. Ένας από τους πιο διαδομένους, όπως αναφέρθηκε και πιο πριν από τη συνάδελφο, ήταν σε μορφή φακέλου, και όσο πιο πολλές πτυχές έχουμε, τόσο πιο ισχυρή γίνεται η αποστείρωση, το φράγμα δηλαδή. So this is an example of an envelope. This one is as well very common. For instance, in Netherlands they're using a lot of this one because it's quicker, easier, etc. But here you have a better assurance that the folds gives you better. Όπως είπαμε, το δίπλωμα μέσω σαν φάκελος σου δίνει πιο πολλές δυνατότητες να κρατήσεις πιο ισχυρό το φράγμα. Υπάρχει και το square folding, το τετράγωνο δίπλωμα του πακέτου που λέμε αλλιώς, το οποίο είναι επίσης δεδομένο και στην Ολλανδία, πιο συγκεκριμένα, που το κάνουν πάρα πολλά χρόνια και θεωρούν ότι είναι από τα πιο ισχυρούς τρόπους συσκευασίας. So if you control your sealing machine, you set up your sterilization wrapping technique, then what about the containers? Well, how we can check if they are okay or not? So normally, this is what you know, how the container looks and how it should be done. What is the most important part of the container? We can find here. Where you have a new container, this part is the most important. Filter just gives opportunities still coming in and out. But this part, like the silicon or this junction, is the most important because it gives you the bacterial barrier of the container itself. Θα σας δείξουμε λίγο για τα κοιτία αποστήρωση, γιατί δεν μπορούν να ελεγχθούν πολύ εύκολα, δυστυχώς. Και ότι εδώ δείχνουμε ένα καινούριο κοιτίο, πώς είναι στην αρχή και πώς γίνεται ακριβώς η σφράγιση, πώς είναι, αλλά επειδή στην πορεία δεν μπορεί να ελεγχθεί ένα κοιτίο πάρα πολύ εύκολα, αν έχει χαλαρώσει λίγο το κούμπομα τέλος πάντων του κοιτίου, μπορεί να δημιουργήσει κάποιες εισρωές οι οποίες δεν θα είναι ευχάριστες. And this is the biggest difference between single-use and multi-use kind of packaging, because for the single-use one you have always same security, same product, where the container need to be controlled, and every manufacturer will give you guarantee only first usage, because obviously they don't know what's going to happen in your hospital, how you will manipulate it, etc. etc. Αυτό που σας είπα πριν, ότι ένας κατασκευαστής κοιτίων δεν μπορεί να σου δώσει παραπάνω εγγύηση από την πρώτη χρήση. Γιατί δεν ξέρουμε τι χειρισμό θα έχει το κάθε τμήμα πάνω στο κοιτίο αποστείρωσης. And it will be all. As of today, normally you can check it only visually to see if it is good or not bad, but it's not always easy to see if it is fine. That's why in France they developed a method according to their norms, according to the AFNOR group, which is a French authority for norms. Yeah.
επειδή ακριβώς το κοιτίο δεν μπορείς, μόνο με μια οπτική ματιά μπορείς να ελέγξεις αν είναι καλό ή δεν είναι στεγανό ή οτιδήποτε. Οι Γάλλοι έχουν μέσω ενός τεστ που έχουν βγάλει της ΑΠΝΟΡ FDS 98053 έχουν κάνει ένα νέο τεστ ακεραιότητας για το πώς και γιατί μπορεί ένα κοιτίο να χρησιμοποιηθεί ακόμα. So the test has been developed keeping in mind that you should be able to see if the container is good, if the control has been done, and as well keeping in mind the conformance to ISO 607 Part 2. And if you have any doubt, you can quickly check if the container is good or bad. Αυτό που λέγαμε για το ότι μπορούμε να αξιολογήσουμε την οπτική επιθεώρηση που θα κάνουμε που μας επιτρέπει στους χειριστές να ανοιχνεύουν τυχόν προβλήματα διαρροής ή ακεραιότητας, να εφαρμοστεί ένας ελάχιστος έλεγχος σε χρησιμοποιούμενες συσκευασίες που περιέχουν κάποια εργαλεία και να συμμορφωνόμαστε με τις απαιτήσεις της απόδοσης πιστοποίησης σύμφωνα με το ISO 11607-2. And of course, containers, pouches and reels and wrapping, they will be used always. There is a space for every kind of method you're going to choose. But as well, you have to be very comfortable testing your containers to be sure that there is no leakage. So the test is very simple, very easy. You have your container, you will put a little bit of water on the bottom, you will close it, you will wipe it with the paper, and you will turn it, and you will see if there is a water leakage or not. Ένας τρόπος για να ελέγξουμε λοιπόν το κοιτίο μας είναι να πάρουμε το κοιτίο, να βάλουμε λίγο νερό, περίπου 5 χιλιοστά νερό στο βάθο του κοιτίου, να το πλύσουμε, να σκουπίσουμε πάρα πολύ καλά εξωτερικά το κοιτίο για να δούμε ότι δεν υπάρχει σταγόνα νερού, να το αναποδογυρίσουμε είτε κάθετα είτε σε οποιαδήποτε πλευρά θέλουμε, να το αφήσουμε για 30 δευτερόλεπτα και να ελέγξουμε μετά αν έχει κάποια τυχόν διαρροή. And obviously, if you have a water leakage on here or any kind of edge, it means that your container and the lid is not connecting together well, and you have a high risk of cross-contamination, even the container looks very solid and very protected. Παρόλο που μπορεί να φαίνεται πάρα πολύ ότι είναι μια χαρά το κοιτίο, δεν έχει κανένα πρόβλημα, είτε από διαρροή, το ελέγχουμε με αυτόν τον τρόπο και βλέπουμε αν υπάρχουν κάποια πρόβλημα στο σφράγισμα συγκεκριμένα του κοιτίου, για να είμαστε σίγουροι ότι δεν υπάρχουν διαρροές. So this will be just a short video, not like 2 minutes, to show you how it can be done and how easy it is to test the container in your environment, and to be sure that what you use is good. Θα σας δείξω ένα μικρό βίντεο 2 λεπτών, το οποίο θα είναι αυτό ακριβώς που σας περιγράψαμε. Μπορείτε να το κάνετε και εσείς από αύριο στην αποστείρωσή σας, για να δούμε ότι δεν υπάρχουν διαρροές από τα κοιτία μας. So as I said, don't use Wagner containers. They have filter at the bottom. It will not work. Yeah? In this test. Okay. So we're coming to the last slide, I promise. I know that it's the lunchtime, anytime soon, I swear. So, just to wrap it up. As I said, it doesn't matter what kind of packaging you're gonna use. The most important thing is how you're gonna use it. So you choose the right method, you're looking into the shelf life performance after sterilization. You as well look what you're gonna sterilize,
And of course, the cost has to be there as well. You don't want to use something overpriced for something small. So this is easy. And of course, what you're going to use has to allow the sterilization coming in and out. It has to maintain the properties, so it doesn't matter if you use the paper, pouches, or containers, just to be sure that the temperature of sealing is good, that the wrapping technique is perfect, and your container seal is very good. And this is your job, of course, to give the aseptic presentation when you're entering the operation theater. Ότι σίγουρα η επιλογή της αποστείρωσης εξαρτάται από τον τύπο της αποστείρωσης που χρησιμοποιείται, την απόδοση της διάρκειας της ζωής, τα βλέπετε τα έχουμε μεταφράσει και όλα δίπλα, τον τύπο του υλικού προς τη συσκευασία, την ασφάλεια βέβαια των νοσηλευτών, των ασθενών, του νοσοκομιακού περιβάλλοντος και φυσικά να λάβουμε υπόψη μας την απόδοση του κόστους. Οπότε οποιοδήποτε επιλεγμένο αντικείμενο και να επιλέξουμε για αναδίπλωση συσκευασία πρέπει να πληρήσει σίγουρα τους στόχους που σχετίζονται με τη λειτουργία στα τμήματα των κεντρικών αποστηρώσεων. Δηλαδή, σίγουρα να αποστηρώνεται το υλικό, να επιτρέπει την αποτελεσματικότητα της διαδικασίας της αποστείρωσης, να διατηρεί τις ιδιότητες της αποστήρωσης μετά τον κλιματισμό και να έχει μια άσχετη παρουσία στο τέλος όσο αφορά την φυσική παρουσία και το ιατρολογικό προϊόν. Και θα πρέπει να διεξάγεται ένας προσεκτικός έλεγχος των επιλογών της συσκευασίας σύμφωνα με το χαμηλό βέβαια κόστος. That's it. Thanks for your attention. Before you start the questions, it will be one. There has been one question about what's going to happen if you will take the instruments after sterilization immediately from your autoclave to your warehouse. If you will take it immediately, you will have a problem because there will be a big temperature difference, and the instruments will be all still very warm because there will be plenty of stainless steel. And when you put it in, there will be a control temperature which will step down to 20 degrees, 24, or you will have it will be too cold, and there will be a big difference, and then you will have a condensation on the instrument. Therefore, it's better to wait until I know it's not always easy, because you are in the rush, etc. But it's better to wait until the circle will go down and the instrument will cool down before you will put them into your clean room. Απαντάει, δεν ξέρω αν το καταλάβατε όλοι, απαντάει στην προηγούμενη αναφορά που είχε γίνει στην κυρία Τομέα σχετικά με το αν πρέπει να απομακρύνουμε τα προϊόντα αμέσως μετά τον κλιματισμό. Καλό θα είναι να περιμένουμε λίγο για να μην υπάρξει αυτή μεγάλη διαφορά στη θερμοκρασία, η απότομη διαφορά στη θερμοκρασία, που μπορεί να προκαλέσει κάποιους. Μπορεί να προκαλέσει κάπου ακριβώς. It might be a hidden problem, but it will be a problem. For your nice presentation, Mr. Tomas, κυρία Πρωτογεράκη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν πειράζει, αλλά έχει κάποιος κάποια ερώτηση, παρακαλώ. Κυρία Γενικά χαρτί αποστείρωσης, δεν το λέω γιατί το ξέρω ήδη. Καλό θα είναι να τυλίγουμε τα προϊόντα μας προς αποστείρωση και ούτως ή άλλως, όχι σε τυχείο εξωτερικά. Πολλοί γνωρίζω ότι το τυλίγουν εξωτερικά. Το σωστό είναι εσωτερικά. Εσωτερικά, να τυλίγουν το σωτερίο που θα δίνουν. Μισό λεπτάκι, δεν έχουμε τελειώσει ακόμη. Σε 2 λεπτά θα πούμε για Έτσι θα έχουμε και μία άσχετη παρουσίαση στο προϊόν μας μετά δηλαδή όταν θα φτάσει το κοιτίο στο χειρουργείο ή οπουδήποτε. Καλό θα είναι να υπάρχει μέσα χαρτί αποστείρωση, είτε ποιότητα είτε χαρτί αποστείρωση, αλλά καλύτερα χαρτί αποστείρωση. Να το εξηγήσει, μας εξασφαλίσει. Αν έχουμε διαρροή νερού